tini sing oro tini Kerala hasteo joto sing phailejak chini monai lama bini Kerala hasteo sakmang bini mang kwthwino sing rohonan bagwi sing joto pal baksa khwlai sing je mansak sing bono chuba laikha bini mang kwthwi rohonani bagwi gabono sini tini to bini mang kwthwi sogui galak khana saridik rogo sopayano exactly time semiako gabon bagwi sing tini oro Tripura People Foundation ni dagimung bai sing je mansak sini monai lama bini mang kwthwino sing rohonan bagwi sai togui tongo ingke obono tongo di kat khagari jotono na hambai peilana chini Tripura sarongno te Tripura hani yakare hayin bidesi samung tangnan phaitani chung tini Kerala wa thamchakai ma tongkha Tripura sarok te chini Tripura People Foundation bai tidul jagoi chung tini oro kwthumlainani mono chini monai Lama Deborma bo tini samung khanya phaitani Kerala hawa osung chana yakari thangka te chung bini mang kwthwino chini Tripura People Foundation ni tidul mumbai te chini Tripura sa thamcha je maya gonang rok chubawi bini mang kwthwino nogor rohnan bagwi tiyar khaijak te mono Patra hasto tolai Tripura sarang norok je sajakun tongdi thamchakai tongdi chini thinango chung thamchakai tongya hangkai chung kaisa kurungmai hangkai chung buskango tamongno chung o jungjalake bo saimai yangnai hingkai chung tini oro mono bini paithakni nairungna bagwi chung hakchalni ganani phaioi o mang kwthwi rohortani chung phai kurunglai dekha te borokno jotono hambai je monai lamani mang kwthwino nogor rohorlani o chubai tongnai rokno paiplai hambai te borok khakchangma mani tongtho te chung Tripura People Foundation no paiplai hambai te chini sar Dinesh sar President John te chini President Pradip oro phaimaliya bini hakchalni daratei te chini Vice President tongo chini KCR tongo te chini Secretary phaimaliya te chini volunteer rok te senior member rok joton tongo jotono hambai Tripura sa ayoklok tho